Horas nocturnas de reparación del libro Apostolado de Reparación del hermano Agustín del Divino Corazón. Estas horas nocturnas de reparación se realizan a partir de las 18 horas hasta las 6 de la mañana. Se escoge una hora entre ese tiempo. Se inicia con la coronilla del amor, seguido de la meditación de la hora nocturna que cada día tiene una intención diferente según el mismo libro, y se termina con la oración final. Comencemos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dadnos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Señor, ábreme los labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrernos. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Jesús, María, os amo, salvad almas.
Jesús, María, os amo, salvad almas. Jesús, María, os amo, salvad almas. Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, haced que os ame cada vez más. Sagrados corazones de Jesús y de María, haced que os ame cada vez más. Sagrados corazones de Jesús y de María, haced que os ame cada vez más. Noche de reparación 19. Reparad por todos los ateos. Jesús. Ya se os está haciendo tarde, hijo mío. La noche está encima y muchas almas aún no han llegado al tribunal de mi misericordia. No han venido a purificar y a limpiar su corazón en el sacramento de los ríos de la gracia. Todavía les cuesta cortar con el pecado. Todavía no están convencidas de mi palabra. Todavía les cuesta renunciar a las cosas del mundo. Todavía no se han decidido a caminar ligeras de equipaje. Todavía no han tomado conciencia de que son peregrinas en la tierra, que su permanencia en esta vida es demasiado corta en comparación con la vida verdadera. Hijo mío, venid en esta noche de frío. No os importe que tengáis que levantaros. No os pongáis abrigo, que yo os arroparé con la capa que llevo puesta sobre mi túnica. Tan solo dejaos guiar por mis toques divinos y ayudadme a salvar almas, reparando con espíritu de reverencia vuestras horas nocturnas. Os tocó vivir, hijo amado, en un tiempo de degradación moral y relajo espiritual. Os tocó vivir en un mundo hedonista, mundo insaciable, mundo que nada le llena, nada le colma. Os tocó vivir la era de la ciencia y de la tecnología. Era materialista, era ausente de Dios. Así es, pues, alma reparadora, que habéis seguido el eco dulce de mi voz. Os necesito en esta noche orando y reparando por los hombres que dicen no creer en mí. Hombres empíricos que todo lo verifican y controlan a través de los sentidos. Hombres que rebaten mis leyes, mi evangelio. Hombres que creen haber salido de la nada. Hombres que a pesar de todo fueron creados a mi imagen y semejanza. Hombres que espero poderles dar un abrazo de Padre bueno. Hombres a los que amo porque son una porción de dolor, de sufrimiento. Reparad por todos los ateos, para que abran sus ojos y me descubran en el cielo tapizado de estrellas, en la majestuosidad y perfección de la naturaleza, en el corazón de las almas puras, sencillas. Reparad por las almas entregadas al placer para que comprendan que todas las vanaglorias del mundo son alegrías momentáneas, furtivas. Reparad por las almas inmersas en el mundo científico y técnico, para que se interesen en descubrir mis misterios divinos,
en investigar a través del Espíritu Santo los milagros, las obras de Dios. Dios que ama con amor eterno a toda la humanidad. Alma reparadora. Corazón amado de mi Jesús, ¿cómo cubrirme del frío en esta noche si vos vais a arroparme con la capa que lleváis puesta sobre la túnica? ¿Cómo no levantarme e ir en pos del Maestro del amor a deleitarme con vuestra compañía? ¿Cómo no hacer la hora nocturna de reparación, si sois el mártir del Gólgota que aún es flagelado, coronado de espinas y burlado? Estos son algunos de los motivos que me impulsa a llevar a cabo mi promesa de amor, promesa de permanecer en el Monte Calvario 1 hora cada noche reparando por los pecados de los hombres, promesa de ser vuestro Cirineo y aliviar el peso de la cruz, promesa de ser vuestra Verónica y enjugar con el velo de mi alma vuestro divino rostro sufriente, promesa de ser otro Juan y estar al pie de la cruz hasta el día que me llevéis de esta vida al cielo, promesa de daros un vaso de agua refrescante para saciar vuestra sed, promesa de ser vuestro súbdito, vuestro siervo. Corazón amado de mi Jesús, quitad los harapos de mendicidad de algunos de vuestros hijos, atraedlos a las fuentes insondables de vuestra misericordia, lavadles el barro de sus corazones y hacedlos hombres nuevos, criaturas que con su vida os alaben, os glorifiquen, os ofrezcan los tributos que os merecéis como Dios. Corazón amado de mi Jesús, venid pronto, vuestra iglesia os necesita. El mundo ha confundido la mente de vuestros hijos, hijos que siguen las huellas de falsos ídolos, hijos que están al borde del abismo porque el demonio los ha cegado, los ha arrancado de vuestras venerables manos, los quiere tomar como trofeos, ya que se cree victorioso, triunfante. Pero lo que él desconoce es que el bien siempre prevalecerá sobre el mal. Corazón amado de Jesús, corazón amado de mi Jesús, gracias por este auxilio divino, por este tesoro que habéis puesto en mis manos, por iluminar mi corazón para reparar cada noche, por llevarme parte de vuestro sufrimiento con mis pequeños sacrificios, sacrificios que no son nada, ya que vos me lo habéis dado todo, sacrificios que servirán para ablandar el corazón de las almas escépticas, almas que no creen que estéis vivo, almas que dicen no creer hasta no veros. Complaciente Jesús mío, escuchad mis ruegos, concededles una gracia para que crean, un toque de vuestro amor para que vuelvan a vos, para que inclinen sus cabezas como signo de humildad, para que se reconozcan como servidores del servidor, para que acepten la gran verdad, que no sois mito, sino realidad.
Oración final. Jesús mío, amantísimo y dulcísimo Salvador, permitidme que os ofrezca y que ofrezca por vos al Padre Eterno la preciosísima sangre y agua salida de la herida abierta en vuestro divino corazón en el árbol de la cruz. Dignaos aplicar eficazmente esta sangre y esta agua a todas las almas, en particular a los pobres pecadores y a la mía. Purificad, regenerad, salvad a todos los hombres con el auxilio de vuestros méritos. Concedednos finalmente, oh Jesús, entrar en vuestro amantísimo corazón y habitar en él para siempre. Amén. Se termina el resto de la hora de reparación nocturna con oración personal, indicando la misma intención de cada día.